Niko. Junior. Pipi. Mo mai e tokoni, please. Hei, fai mo vai. Ua ʻalu fakaena lea. Kū mai he. Kū mai he. Ko e ngātū pē. Pē ngātū lasi. Ko e le ava pē ke ʻolunga, ʻe inga i pa ke tuka pē he, ē? Ko e ʻoku māmā. Tolu, ʻalu, ʻalu. Tū vā ʻo ai ke. ʻAlu ua, ʻalu ua, ʻalu. Kaka ko e kita ki ʻolunga. ʻAlu ki he ngatu. Hiki pē ngatu. ʻAlu ki ʻolunga atu ki ʻo Siale. Puna ki ʻolunga ke ʻo. ʻAlu ki ʻolunga. Tuʻu pē, tuʻu pē, tuʻu pē ʻalu. Puna ki ʻolunga. Sai, sai, sai. Ō. ʻalu ia he. koe he. Tali ke haʻu ʻa Toni. ʻIo. Ka mali. Mo tonu ko tu pelu mo kata fata mai mo hai. Hold on, hold on. Siakalaka Malaesisi, Paea ʻOloʻolo. Faingamālie eni ʻoku laumālie lelei pē ʻa e fāmili, fakataha pē ʻa e fāmili mo Sisi. Ko ia ke tau fakataha ʻa e fāmili ʻo e kui. 384 ʻo e fāmili. Ka tau fakamamahi, ka tau ʻaloʻofasia, pea Fai ange ʻa e fāmili, ʻa e fāmili mo e siasi, ki he tamaioʻeiki kuo ne toka he loto fale ʻo e siasi ni, Maʻafu Tausala. Mei he 121 ʻo e Maʻasa. Ko e anga ia ʻo e muna ʻa e siasi ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Te u talaatu hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku mei Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Setu, ʻe ʻikai ke ne tuku hoʻo vaʻe ke ngaungaue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ʻoku tauhi ʻe ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke tuli pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ʻoku tauhi ʻoʻou, ko Sihova ʻeni ho toʻomataʻu mo ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi pule. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi ho fale mo fafo ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Saame 121, ko e taha ʻo e ngaahi hiva ʻo e ngaahi talavou. Tau toe hiva 480 ʻo e kolokolo ni. Ka ʻi ai tuʻu maʻa Sīsū ē, tuʻu ke matuʻu ʻo vaivai. Pā pē pē au kae ʻikai ngalo, hangē ha fakatuʻutaki. Tuʻu ke matuʻu ʻo ʻoua ngalo, hangē ha fakatuʻutaki. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, Sīsū naʻe tauhi au. Leo Ko e melino kuo hoko mai ʻa e melino ki māmani, ki he kakai kuo ke nofo ki ai. Ke fakafoki kimautolu ki he ʻapi naʻe ʻuhinga ai homau haʻi, ko e fakafeangai mo homau ʻOtua. ʻOku fakamolemole lahi atu ke fakamafomafa. Pongipongi fakakoloa ko eni, ʻoku halani hono laʻā pea ʻoku hoko, pea ʻoku fetapatapaki hono ngaahi huelo, ʻoku ʻave māfana mai kiate kimautolu. Ka neongo ko e ʻaho kehe ʻi loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi, mau fakamolemole lahi atu ʻe ʻOtua. Fakamolemole ia kimautolu, ka kuo mau hapunoa pē ʻi he moʻui ʻo taʻefoʻou, ke mau tali fakafetaʻi ʻa hoʻo hāʻele mai ko e tamasiʻi ʻo e melino. Fakamolemole kimautolu. Kapau kuo mau kumi pē ʻemau lelei, pea mau tokanga pē ki he ngaahi meʻa mole moʻosi, ʻoku talanoa ki ai e punake kuo mau saame ai, ʻa māmani mo hono kiʻi koloa. Kae fakafetaʻi homau Laumālie, ʻoku kei ʻafio pē ʻa e ʻOtua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke talitali ʻa e fakahekeheka ʻa e folau ko ē. Meʻa houʻeiki, ke au ʻoku mālama ko e fale matāpule, fakahoko fakalāngilangi mo fai, kae ʻumaʻā fāmili mo e siasi, ke fai atu ʻa e lotu makehe. Neongo ko e ngaahi ʻaho ʻoku tuʻu ʻo fai lahi ʻa e fatongia, ka ko e maʻu ʻa e kelesi makehe ko ē ʻoku mau salute mo fakaʻapaʻapa ko e pule ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai toe fai ʻemau lotu, ka mau fakafetaʻi ʻi hoʻo tauanga kuo fai pē ki he māmani, ke fai mālie ʻo e moʻui. Kuo toka fakamai pē ʻi, pea kuo fai hoʻo fatongia, neongo e fakalauʻaki. Fakanoʻanga ʻa e siasi pea mo e fāmili, kae toe fēfē, ʻoku ke finangalo ke foki atu, ke ʻalu ki he teitei mamaʻo. Fakamolemole ʻa e Tamai, ka ʻo kapau te mau situʻa pe te mau laulausiva he lelei ʻa e tangata, ka ʻoku tali ʻe he pēteliake, ko e tamaioʻeiki naʻe ʻikai ke tuʻunga fakalotu mo ha meʻa ke fakapolepole ai, ka naʻe mahino pē ʻa ʻene moʻui mo e fakafeangai ʻi he ʻapi ʻo e siasi, ʻi he Siasi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻa hono siasi ʻi he moʻui. Naʻe tangaki pē hono mata ki he ngaahi moʻunga. Naʻa ne ʻilo pē hono tokoni ʻoku ʻi ai Sihova. Naʻa ne ʻilo pē hono taupito ʻikai ke mahuʻi. He neongo naʻe ʻikai tuʻu ia he tuʻunga, ka naʻe ongo mai pē hono leʻo ʻene fai fatongia. Pea ʻikai ngalo ia ʻi he setuata ʻa e siasi. He ngaahi fatongia ʻo e siasi. He naʻe ʻi ai pē kau malanga, naʻe ʻi ai pē kau lotu. Naʻe momeniti ʻi he fonongaʻanga ʻo e tau ʻo e lotu. Naʻa nau fehuʻia ʻa e lotu mo e ngaahi fatongia. Ko e tupuʻanga ko ē ʻoku maʻu tauʻatāina ʻa e loto fale ʻo e fāmili ʻo Laukukui. Ko e tau ʻo e lotu, fua e kaveinga, ʻikai ke fiemaʻu ke fanongo ki ai. Naʻe fai fatongia e kau malanga, naʻe fai fatongia ai pē piki kiate koe ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai fili ha lakanga. Ka naʻe tuʻu pē ia ke fakafeangai ki he ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻOku māfana homau loto, he ʻoku kehe eni ia. ʻAho ni ʻoku kehe e taʻu ko eni. Longoaʻa. Faʻa lea. Ka ko e ngāue mo e moʻui ʻoku siʻi ʻemau lea. Ko Mafi Tausaʻa. ʻIkai ke mau ofo ai, ʻi he tupu holo pē ʻi loto fale, fāmili, naʻe fakamaʻuku pē ki Saione, ki he ongoongolelei. Ko ʻemau lotu ko Mafi, ko e fakaʻekeʻeke ʻa e fakaʻalofa ai. Ke lotu e kau fāmili, ke se ko e tau sisi. Ko e sīpinga ia ʻo e tauhi e lotu, ʻoku fai ʻe Mafi Tausaʻa. Fai fakalopolopo pē. ʻUkuma pē mo fakamaʻamaʻa. He naʻa ne tuʻu pē ia maʻa Sīsū, naʻe ʻikai tuʻu ia maʻa tangata. Aʻu ki he ʻaho ni, taimi ʻene ʻofa he fāmili. Naʻa ne manatu pē ki siʻene ʻeiki. Siʻi ʻofa maʻusia. Kae maʻa ʻofa leva mei he kolo tala. Naʻa ne fakakakato pē hono fatongia ʻo tali ai hono moʻui. Ko e tangata naʻe ʻofa heʻene fānau. Tauhi ʻene fānau. Pea mo hono fāmili. ʻOku lahi e fānau ʻoku paea, ʻoku iiki ʻi homau fonua. Ko Mafi Tausaʻa, ʻoku kei monamona mai ʻene kiʻi fānau mei he vaka noa. ʻE lele lila ko toa pē. ʻO se koloka mo e fāmili, ʻoku nau tau toa. Tuku ke hoko muʻa e ʻaho, mo e malu Kilisimasi ko eni. ʻI he tokoni ʻi he malu ʻa e moʻui, ke lea ko eni kimautolu, ʻi he tauhi ʻo e lotu, fai pē, tangata fai pē. ʻOua ʻe faingofua. Ngāue ʻoku ʻomai pē, ʻoku he ʻOtua. Ko e moʻui ia ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Tuku muʻa ke hoko e tōʻonga naʻa ne fai. Ke langilangiʻia e meʻa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fanongo atu muʻa ki siʻi ngaahi tuʻu fakauaki. ʻO toko. Kae maʻa ʻi fānau mei he tapa kehekehe ʻo e kolo. Tokoni mai faikā mei he fānau, falala mo fai, la ko e maʻa e kolo, pea mo e fāmili. Te u ʻofa maʻa siʻi maʻa mo e siasi. ʻI mautolu ko e ʻi ko e. Tuku muʻa ke folau ʻa Mafi Tausaʻa. Kapau ʻoku ke lima ʻi he moʻui ʻo e tōʻonga, ke mau moʻui faka Sīsū Kalaisi pē, ʻo tatau ai pē. Ka te mau kei piki pē. ʻO tatau ai pē ko e moʻui. Ko Kalaisi pē, ke tokoni kimautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa fakakātoa ko, ka mo fatongia mai ai. Ko e tōmālie. Hala ko mama. Fakamāmā. Meʻa mo e faingataʻa, ko e meʻa. Faingataʻa e ʻaho. Ka ʻoku faingofua pē. Ko e ui ko e manatu ke tō fatongia e tamaioʻeiki. Naʻa ne ʻofa he siasi. Pea ko e mau lotu ia ʻe ko māmā. ʻI mautolu ko eni ʻoku toe, ko e fekau ia ʻoku ke Mafi Tausaʻa, ʻofa he siasi, ʻofa he fāmili, fua e fatongia, fai pē. Ngata mau moʻui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia ʻe fakatau ko ia ʻi he taimi ni. Mālō, ke ko mo ki ko. Hoko mai ko e ʻImanuela, ʻi he ʻAfio, ʻi homau loto kotoa, ke fakamanatu, pea toe fakamanatu maʻu ai pē ki Haʻa Sālote ʻa e hala fononga, pea mo e moʻui, ke pouale ai tangata mo e fefine kotoa pē, ke aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Moʻoni ʻa e punake, ko hai ʻe fakafuofua ʻa e laʻi ʻo māmani? He naʻa ke folofola pē ʻi muʻa ʻo tuʻu ʻa e langi mo māmani, ʻoku nau kei maʻumaʻuluta eni. Ko hoʻo fuofua eni pē. Ko hoʻo ngaahi fakakaukau ʻoku tuʻukiʻilua, pea taʻemaʻapule ho ngaahi konga, pea taʻemataʻofi mo hoʻo fekau. Ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi ʻi he tauhi fuofua hohoko ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha ʻi Saione, ʻi he houa malanga mavahe ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai ki he taha ʻo e kau tangata ʻo e Siasi. Talamai ʻe he faifekau mālōlō, talamai ʻe he mātuʻa faifekau, fakafokifā mai ʻa e kui, fakamaʻa ʻa e fale houʻeiki ʻi Haʻateiho. Pea pehē ki he fāmili mo e Siasi, mo e kakai kotoa pē ʻoku kau fakataha, ke mau fakaʻilonga ʻa e ui ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻa e hala kehe eni, ko e founga pē eni ʻo ʻemau moʻui. ʻA e taimi ʻe fanauʻi ai ʻemau moʻui ʻi he māmani ʻeni, ʻe ʻi ai pē ʻa e ngataʻanga ʻo hangē ko e ʻaho ni. Talamai ʻe he Saame ke mau poto muʻa ʻo fakafuofua ʻa homau ngaahi ʻaho, ke mau iku ha loto poto. ʻOku nounou pē ʻemau fononga ʻi māmani. Ka tokoni mai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. Ka kakato homau taimi ke foki atu ʻa homau laumālie ki he ʻAfiona. Ko e ʻaho ni ia, mau lotu, ʻoku fekina pē ʻa e pekia, kaeʻumaʻā ʻa e loto fale fāmili, kavei atu mai ʻa e kelesi ʻo e nonga ʻa e ʻAfiona ʻo lotolotonga ʻi he loto fale fāmili. Ko e ui ʻa e ʻAfiona ē kuo pau ia. Fai tāpuekina, kamataʻi faifekau mālōlō, folofola kuo fokotuʻu ke fakakakato ʻaki ʻa e ouau ʻo e ʻaho. Fai tāpuekina fakataha mo e Siasi, ʻoku ke kei hālangilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Fai tāpuekina fakataha pē mo kinautolu ʻoku fakakakato ʻaki ʻa e lotu ʻo e ʻaho. Ua ko e ouau ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe fanau ʻa māmani mo e koloa. ʻIo, kae pehē kuo ʻalu ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata mei he vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi ho vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi, pe ko e fitu. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai hā, ʻoku hangē ha ponge honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha pukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo tele vave, efiafi fusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻui tāfua ʻi ho tuʻutāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaonga, ko ʻemau ngaahi hia fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hono tō ʻe aʻu ai ki he 80. He ko hoto vikiʻanga ko e ongosia ko e puna, pea ʻoku tuʻusi mame pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau mo hono mamafa, pe ko e lahi ʻo hoʻo tuʻutāmaki ʻo taau mo e meʻa? ʻA ko ai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau ʻutu mai ʻa e ʻOtua. Liliu, ʻEiki, ko Futu. Loloto ʻi he ʻao ʻo e kau tamaioʻeiki ʻo kimautolu. Fakamākona kimautolu ke pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavahe mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke tō ko e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu ʻoku mau fehangahangai ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ʻi ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ʻo lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kinautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. ʻOku ke kau ʻOtua. pea mo e ʻunivēsi, ʻa e tangata ʻi hono ʻīmisi. Folofola ʻe fanongo ki ai e homili, ʻa ia ʻe loto Tonga Manama, ʻa ia ʻoku pehē ʻo hiki. Ka ko eni, ko e ʻOtua ʻo Kalaisi, pehē pē ki ai ʻa e folofola ʻa e faʻahinga kuo mohe. ʻIloa ʻe fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻa e tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Vahe 11 ʻi hono vahe, ko e kolokolo ʻo Kalaisi, hoko ʻa kinautolu kuo ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakataʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka kuo fakataʻanga ko e fili fakamoʻui, kamata, he ʻoku lau, naʻa ne tuku pē ʻi hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Naʻa ko e meʻa ʻoku tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, ʻo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, kae taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha ʻa e manu, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. ʻO ka tala ʻe fai kuo fakahoko fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Hono ua e tangata ko e tupu fakalangi, ʻilonga pē anga e meʻa efu ni, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa efu ni. Pea ʻilonga pē anga ko e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻikai lava ʻa e kakano mo e toto ke hokosi naua pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku maʻa hokosi e ʻauha ʻa e ʻapa ʻauha. Ē, ʻoku ou tala atu ha misiteli, ʻikai ke tau mohu kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻi he ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau pē ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefakamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefakamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fongi ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai ʻetau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue, mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ke mou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e lau fānau. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻīmisi ʻo e lotu ʻEiki, ʻo tau tui ʻoku ne fokotuʻu mai ʻi hotau kaunga. Tapu ki hono potu fakatapu ni. Tapu atu fuiva, maʻa e fānau, maʻa e puna ko eni. Tapu atu te u puna. Mo e fale fakatapu ni. Tapu ki he fakafofonga kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, Fakamaauʻanga Taulaʻeiki. Tapu atu ki he fahu, ʻulumotuʻa, ongo fāmili, faʻifaʻi tangata, kae ʻumaʻā e faʻifaʻi ʻa e fāmili. Fakatapu makehe ki he fānau ʻo e fale, kae ʻumaʻā e fakafofonga. ʻIkai ngalo siʻi maʻu tehina. Fakatapu makehe ki he faʻeiki ʻo e fale. Fakatapu. Ko e pē muʻa ʻi hoʻo fale ka. Ko e fakamolemole. Ko e pē muʻa ke u talangofua. ʻE fakakakato ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni. ʻO ne fakahoko ʻe he polokalama ʻo Mafi Tausala. Ko Mafi Tausala, naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa, ʻEne Tausala, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Lātūkoi, pea mo ʻOfa ki Kolisitoma Tausala. Naʻe tupu hake, naʻa nau, ko e fānau, naʻa nau toko ono, ko e lahi taha, ko Mafi Tausala, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ngefi ʻi he houa ko eni. ʻOfa Moʻoni Tausala, Semisi Uolta Tausala, Tēvita Tausala, Manisela Tausala, pea mo Sione Fotu Tausala. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Naʻe ʻi ai e koloa folofola manako ʻa e Tamai ʻo e ʻEiki. Saame 35, ʻuluaki ki he 3, ʻo kātaki he tonu ki ai pē ʻo lau. Ko Mafi naʻa ne ako pē ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻa Telesii, ʻo ne lava ai ke maʻongoʻonga, ʻo ne ʻosi pē mei ai ʻene ako ʻi he Hale ʻAlilimi. Ne siʻi mālōlō mai ʻene lea Mafi ki ʻapi, ʻo ne hoko ko e tangata tufunga, ʻo ne ʻalu ki Tokana, ʻo tokoni ki hono mātuʻa, ʻo tauhi, ʻo fua e ʻaho, siʻono fanga fakatokeina. Lava hono fakatokia ki hono fanga teina, ki hono takitaha maʻu fāmili kotoa, ʻoku nau ʻuna loto mo tangi mai mei he mahanoa, ʻo kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ko Mafi pē naʻa ne fakamoʻoni, ʻo fakakakato ʻenau fatongia tauhi ki hono mātuʻa, ʻo aʻu ki siʻono mālōlō. Ne maʻu ai ʻa Mafi kia Talini, ʻo fakakoloa ai ʻene kiʻi loto fale, ʻe kiʻi fānau ʻe toko fā, kiʻi foha pē toko taha, Menelele Tausala Junior, ʻOfa ki Kolisi Tonga Junior, Maliana, pea mo Suliana. Mālōlō ʻa Mafi, ko e maʻu mokopuna, pea ʻOfa ki Kolisi Tonga pē, Feleti, pea mo Mafi Junior. Manatu mei he fanga fakatokeina mo e fānau. Ko Mafi, ko e tangata tuʻutuʻu ʻanga mokomoko, fualu kono. Kae fotu ko e mo mahulu ake, ʻe se ke veki, foaki, tatau ai pē ʻe maheni, ʻo taʻemaheni, ʻa kiʻi pē ʻa maʻu ʻe mo hima. Taha e ngaahi manatu telia ʻa e fanga teina, naʻe ʻikai ngalo ke nau ngaahi moʻui, fai ʻenau loto, ʻenau talahui, malimali pē ʻa Mafi, ʻo fualu, kehekehe maʻu ʻa Mafi. Ko e tangata naʻa ne moʻui ʻaki ʻene kiʻi fānau, ʻo maʻu e fanga mokopuna. ʻA ʻene uku maʻu pē ʻi he pongipongi, takai ʻene fānau, fai ʻenau fafanga, fakapapauʻi ʻenau māʻona. ʻE mo fiemālie ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e mālōlō ʻa Mafi ko eni, ko siʻono foha pē ʻoku Tonga ni, ʻEne Junior, ʻa ko e toenga ʻo siʻi fānau, ʻo tangi mai ʻo ki he vahanoa, ʻo maʻu e toenga ʻo e fāmili. ʻE uku pē ʻa Mafi he pongipongi Sāpate ʻo fakakakato ʻene fatongia ki hono foha ko eni. ʻE lele atu ki he hahake, fakakakato ʻene fatongia ki hono kiʻi mokopuna, ʻa ia ʻoku tau hingoa ki he fale, ʻo fakakakato. ʻE mālōlō pē ʻa e tafaʻaki. ʻE kiʻi atu ʻe kiʻi mālōlō. ʻE puke pē ʻa e faingamālie ko eni, ʻe fakaaʻu atu ʻe fakamālō mo e ʻofa lahi, ʻe fanga fakatokeina mo e siʻi fānau. Ki he ongo fāmili, kau mai e siasi, kāinga, mo e maheni kotoa pē. Koeʻuhi ko hoʻomou tuʻu mai ʻo langitali ʻi he ʻaho. Mou tuʻu mai ʻo fakataha, ke fakakakato siʻonau fatongia. Ke nau taʻokete, ʻisa, ko e tamai faitotonu. Fakatausala. ʻE ua, ua. ʻE mau salute kakato, mo mau loto, mo ʻofa. Mo ʻofa lahi atu. Fakaaʻu atu mo ʻofa ki he tapuaki. Mālō e ʻofa, mālō e ngāue, mālō ʻi he meʻa kotoa pē. Toka leveleva e fakaʻofa ʻoku loloto atu. ʻIkai ʻamanekina ʻeku nofo ki he langi, kae ʻi homou fatongia ʻoku ou nofo pē mo tau. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ʻo lau ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Ke mou tiʻitiʻi tauteaki ʻo fiu he faingataʻa, lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa, naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai, naʻa nau mālōlō ʻo lau ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo fau, ʻaluʻalu pē mala, tapu pē monū. Taʻeʻaloʻofa ke mau lave pē ki ai, ke mau mālōlō ʻo lau ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai. Tapu mo e Falefuli. Tapu ki he Tuʻi Haʻateiko. Tapu ki he Fueva. ʻA e fakamoʻui ʻa e tauʻi. Tapu ki he Moʻunga Motuʻa, ʻa Matāpule. Ngaahi tokoua faifekau. Tapu ki he moʻui pekia, Mafi Tausala Lātūhoi. Tapu ki he fahu. Tapu ki he fānau. Foha. ʻA e fanga mokopuna. Tapu ki he ʻAfio. Tapu ki he Setuata mo e Siasi. Kau ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā hono fāmili. Kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku lava mai, ʻo tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi mo vahe ʻo e ʻaho ni. Kalanga ʻe Pita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fokotuʻu ha kolokola ki he fakaʻilonga ʻa e ʻAfio. Māvae mo Tamai ko Mafi Tausala Lātūkoi ʻi he ʻaho ni. Ko e kolokola ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu he pongipongi ni kuo tō ia mei he lau kolokola ʻa e Siasi Uēsiliana ki he ʻaho ni. Ko e Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, 13 e vahe. ʻI ai e ngaahi lea ko eni, veesi 33 mo e 37. Mou tokanga, mou ʻā pē, ʻikai te mou ʻilo pe fakapō hono taimi. He ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Mou leʻo. Kāinga, lea maʻu mei he vaʻa. Tala kei kapa. ʻOku ou fie fakahoko atu ki he fahu, ki he foha, ki he mokopuna, ki hoʻomou fāmili, ʻe ʻofa pē mei he faifekau, kae ʻumaʻā e siasi, ki he poʻuli kuo tō hoki tonu ki homou loto fale. ʻI he hiki atu foha ko eni, ko e tamai, ko e tokoua, ko Mafi Tausala Lātūkoi. Ko e taimi pehē ni, ʻoku ou tui, ʻoku ne kau ʻene ʻakisia, hau ʻene vaivai ʻo pukepuke. Ko e toki kaumeʻa fafale ia, ko Sīsū pē, Sīsū pē. ʻI he Kosipeli, ʻi he fakafeangai ʻo e ʻaho ni, ko e fakatokanga. Ko e kau teolosia ni ʻoku nau ui e konga tolu ko ē. ʻI Maʻake vahe 13 veesi 32 ki he 37. Nau ui ia ko e fakatokanga fakaʻosi. Ko e tala kei kapa. Ko e fakatokanga fakaʻosi. Ko kapa, ko e motu ʻi Vavaʻu. Ka ka fai e folau ki he motu lahi, kuo pau ke fou atu ʻi he fanga kiʻi ʻotu motu ʻoku ui ko Mao. ʻA ia ʻoku pehē naʻe nofo ai ʻa e fuʻu fetaʻo. Ko ia, kuo pau ke nau sinaki teuteu pē mei kapa. ʻI he taimi te nau ʻalu ai ki Mao, ke ʻoua naʻa nau moʻua ʻi ha faingataʻa. ʻOku hiki ʻe Maʻake e folofola ʻa e ʻEiki ki he kau ako, mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakapō hono taimi. He ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. 17 veesi 24. He ʻoku hangē ko e tapa mai ʻa e ʻuhila mei he potu ʻe taha ʻo e langi, ʻo ne huluʻia ʻo aʻu ki he potu ʻe taha ʻo e langi, ʻe pehē pē foki e fakatafa ʻa e tangata ʻo ka hoko mai hono ʻaho. Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻa e taimi mo tokanga, mo ʻape, mo vela. ʻI ai e poloveape ʻa e kau Siaina ʻoku pehē, ko e ngaahi mata kotoa ʻo e ngaahi ʻapongipongi, ʻoku nau ʻi he ngaahi tenga ʻo e ʻaho ni. All the flowers of all tomorrows are in the seeds of today. Ko ia, ko e ʻaho ni, ko e taimi mahuʻinga ʻo e moʻui, ke tau tokanga, ke tau ʻā, ke tau vela. ʻOku fakahā mai ʻe he Tohi Tapu ʻa e kehekehe ʻo e taimi ko eni, pea mo ʻitāniti, pea mo e maama kahaʻu. Maʻake vahe 10 veesi 12. Ka te ne maʻu ni, ʻi he nofo ko eni ʻo loto au ʻa e ngaahi fale, ʻo e ngaahi tokoua, mo e ngaahi tuofāfine, mo e ngaahi faʻē, mo ha fānau, mo e ngaahi tokanga ngoue, ʻo pē mo e ngaahi fakatanga, ka ʻi he maama kahaʻu ko e moʻui taʻengata. Ko ia ko e maama ko eni, ko e taimi ʻo e fai tuʻutuʻuni mo e ngāue ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e maama kahaʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ko e taumuʻa, ko e taumuʻa ʻo e ʻā, ʻo e meʻa, ʻuluaki, ke tau hao mei he ngaahi meʻa ko ia ʻoku kole pē ʻoku ʻikai ke hoko. Ua, ke tau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e Fanautama ʻa Tangata. Ko Pita, naʻe liliu ʻe Sīsū hono hingoa mei Saimone, ʻOneʻone Teka, ke Pita, ko e maka. Ka mou meʻa, naʻe ngoue ʻi Ketisemani, ʻave ʻe Sīsū ʻa Pita, Sēmisi mo Sione, ka ne tala kiate kinautolu, mou tatali heni ʻo fakaʻao. Mou tatali heni ʻo leʻo. Mou tatali heni ʻo lotu. Ke ʻunuʻunu siʻi atu ʻa Sīsū, ʻo ne toutou mape ke kelekele ʻo lotu. Ka ʻi heʻene foki mai, ʻilo kinautolu naʻa nau mohe. Tokangaʻi ange e lea ʻa Sīsū kia Pita, ʻE Saimone, ʻe ʻOneʻone Teka, ʻoku ke mohe koā? ʻIkai ke vave ke ʻā ka houa taha? Mahalo pē ʻe taau, ʻe Saimone ʻe ʻOneʻone Teka, tokanga, ʻā, pea leʻo. Ko Mafi Tausala Tuʻuhoi, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, ko e lahi taha e fānau tokoni, lelei mo ʻofa. Naʻe kamata teu pē ʻa Mafi, ʻi heʻene kei siʻi, ke ʻā mo leʻo. talanoa mei he, ʻi hono fātaki ʻa e fānau ʻe ʻofa ʻenau faʻē ki he lotu mo e lotu ʻo e fai Sāpate. Ko e close mai pē ki he kau hala ko ē, ki he kau hala ko eni. ʻIo, naʻe tānaki atu ki ai ʻene hū ki he Kolisi Fakaʻofoʻofa, ke kau he ʻā, ʻio, ke kau he ʻō. Naʻe ʻikai ha lakanga Mafi ʻi he siasi. Ka ko hono loto mo hono ivi naʻe foaki kakato ki he siasi. Mahalo pē ʻoku manatu ki ai e tokolahi, taimi naʻe laka foʻou ai e falelotu ko ē. Naʻe tuʻutuʻuni ki he misinale ko mai naʻe kāingalotu ʻo Haʻa Keihoni ke maʻu ha sēniti ke ngāue. Ke ngāue e koti. Ke mahino ai e ngaahi fāmili, ʻio, kau ai e fāmili laku hoi ko ē, ke misinale ʻo mai na kotoa pē. Ko e pekia ʻa Mafi. Ka naʻa ne kei tauhi mai e ngaahi fatongia ʻa e fāmili ki he siasi. Fua e ngaahi tokena, ʻe ko e fāmili, misinale, ʻi taʻu kotoa, pea moʻoni, naʻe ʻā pē ʻa Mafi mo leʻo. ʻIkai te ne lave ko e hā e ui ai e hoa ko eni ko Mafi. Mahalo pē ko e taha ʻo e fanga kui. Ka ko e lea Mafi, ʻoku ʻuhinga ia ko e toʻa, ko e hau. Pea mo e meʻa ni, ko e kau tangata toʻa ʻe toko tolu ʻa Kitione naʻe fili, naʻa nau inu hepo pē hūfanga he fakatapu. Ne ʻai honau nima ki he vai ʻo hake atu, ka nau inu pē mei ai. Ko e fakaʻilonga ia, naʻa nau inu mo leʻo pē ʻi he taimi tatau. Talamai ʻe he tohi ʻa e kau fakamaau, naʻe ʻikai fili ha taha naʻe tūʻulutui ke inu, he naʻe ʻikai ke nau inu mo leʻohi kinautolu. Ko Mafi, ʻa e foha lahi ʻo ʻEnelē mo ʻOfa. Ko e kaungāʻapi ʻo Mafi, ko e faifekau ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e meʻa, ʻikai ha tukuhake ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻo hangē ko e Sautata. Ka ko Mafi, naʻa ne vaheʻi ʻa e ʻeka ʻe fā ʻi hono tukuhako hake ki he faifekau ʻo e Siasi ʻo Tonga ke ngoue ai. Ke siʻi tauhi ʻaki e fāmili, ʻio, tauhi e fāmili ʻo e kaungāʻapi. ʻI he akonaki ʻa Sīsū, Mātiu vahe 19 veesi 19. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e akonaki ʻa Sīsū ʻi he talanoa ki he Samēlia lelei, ʻalu ʻo fai pehē mo koe foki. Ko Mafi Tausala ʻAtuhouiea, naʻe fai pehē foki mo ia, he naʻe ʻā pē mo leʻo. Ko e faiva ʻo Mafi ʻi he ngāue fakatuʻutuʻu, hangē ko e ka hā mai. ʻO tefito ʻene ngāue ʻi hono plaster ʻo Fale Feliki ʻi Laisima. ʻeku lau. Naʻe molemole mai ki he koeʻuhi he naʻe molemole ʻa e loto. ʻE kamā mo lelei ʻa e loto, ʻe masani ʻa e faifai. Koloa ʻoku lelei ʻa e moʻoni. Tatau pē pe ʻi ai ha milioni mo e ʻuhi. Te u ʻi ai e konga mahuʻinga ʻi he ʻakapulu ko e leʻo kolo. Ko e meʻa ia ko e fatongia ʻo e leʻo kolo ke leʻohi e kolo mei he faʻahi ʻe taha. Ka ko e tau meʻa fakamamahi ki he tau laina mo e tau mamata, ka hako tō e leʻo. ʻE ka hako tō e leʻo kolo kuo lea e faingamālie ki he faʻahi ʻe taha. ʻOku tatau mo ia kapau ʻe mohe ʻa e leʻo. ʻOku ne ʻoange ʻa e faingamālie ki he fili ke hū mai ʻo fakaʻauha mo tama. Naʻe ʻikai vaʻinga ʻakapulu ʻa Mafi. Ka naʻe poto he leʻo kolo. Naʻe maʻu ai e hako. Naʻa ne leʻohi hono fāmili. Leʻohi hono ʻapi mo hono kolo. ʻApi hono puleʻanga. Pea mo e ʻofa. Fai. Fai mai kiate au, ni koe ʻa e tau fanongo ki ai. Siʻi pekia Mafi. ʻIa. ʻAlu ki ai e hulu ʻene ʻofa ki hono mokopuna ʻofa. Mālō pē. Ka naʻe ʻalu pē kae foki mai. Ka naʻe pipiki e mokopuna ʻo talaatu ke mohe. Ke kiʻi mohe ai. Ke siʻi folau ola ai. Mafi. Tau sala la ko oi. Folau la. Ke tau e tau lelei, ko e tau e tau lelei. Ke tau mai, mai tui tui. Tau ai fāsia. Mou tokanga. Mou ʻape. He ʻikai te mou ʻilo mei he fakakoloa ʻo e taimi. Ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē. Mou lea. Ko e tala kei tala. ʻOku ou ʻoatu. ʻĒmeni. Meʻa hake tau ke matuku. 383 e himi. 383. Ke u ki he ʻEiki pē ʻetau lea ke fai. Ke mai ʻa e ʻEiki ki hono ʻatamai. Ke mou fononga ʻo hangahanga ke fai. ʻO hiki, hiki, ke hiki, ʻo fai ki he pani. ʻAleva. Ko tāpuaki, fakavaiveheka meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Hono 540 e himi, 540, kamata fakamolemole, ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻE fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Ka mou hiva mai veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Kātaki ʻo meʻa hifo. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui ke ʻauponu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ʻa e fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafio, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, kae ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ke moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ala ange hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, ʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama ʻa langi. Mau tuku kolōlia ki he huafa toputapu, koeʻuhi ko e kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Falefisi. Fakatapu ki he kau tatoka ʻi he ʻapi ko Makamaka. Fakatapu atu Huivakavaliku mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he Mafua ʻIka Taʻane, Teauʻimoʻua, ki he fale kau matāpule. Fakatapu atu tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga, tangataʻeiki faifekau mālōlō, kae pehē ki he tangataʻeiki faifekau. Fakatapu atu tangataʻeiki pātele, kae pehē ki he palesiteni Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ngaahi ʻaho kimui ni. Fakatapu atu ki he fahu ʻo Mafi Tausala Lātūhonu. Fakatapu atu ki he fakaʻeiki Mafi Tausala Lātūhoi, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, pea fakatapu ki he kiʻi foʻa Hapaea mo e kiʻi mokopuna ʻofaʻanga ʻo Mafi Tausala, naʻe siʻi tō tau ai. Pea fakatapu atu ki he fanga tehina kotoa, fanga tamai, fanga mekitanga ʻi Tonga ni mo e vānoa. Pea fakatapu atu ki he kāingalotu Siasi ʻo Mafi Tausala. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku meʻa mai he ʻaho ni ke tau kaungā fakahekeheke ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Tuku muʻa ke ʻoatu pē ʻa e fakamālō tuʻa mei he motuʻa ni ʻi he hounga mo e fiefia. Tangataʻeiki faifekau, talu e pō naʻe hoko ai e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua Māfimafi, siʻi Mafi Tausala, ʻo aʻu tonu ange, fai ʻetau lotu, fai ʻetau fāmili, ʻo aʻu mai ki ʻaneafi, ʻo aʻu mai ki he houa ni, kau tangataʻeiki faifekau, mo e kau taki lotu, mo haʻa lotu, ʻo ongoʻi e houa ko eni, ʻoku maʻu e nonga, ʻoku maʻu e fiemālie ʻi he ngaahi koloa folofola kotoa ʻoku mou tuku ʻi hoku loto fale mo e fāmili, talu mei he ʻaho naʻe hoko ai e faingataʻa ni. Pea ʻoku fakamālō atu ai kiate kimoutolu kau taki lotu, ʻi he ngāue, neongo e kiʻi loto fale masiva, ka naʻe ʻikai ke mou lau, ka naʻa mou toutou tuʻu atu ke fai ʻa e fakalelu mo e fakanonga kia Lātūhoi mo e ongo fāmili. ʻOku ou fakamālō lahi atu, Kuiva, ʻo loto māʻulalo, ka ke meʻa mai, fakalāngilangi e tamaioʻeiki tuʻa ko eni, ʻoku ne hiki atu. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa, siʻi kāinga ʻofa kotoa. ʻIloʻi ʻe he motuʻa ni, ko e taimi ʻoku ʻi ai, taimi ʻoku ʻi ai, teuteu e ngaahi fatongia e siasi. Ka naʻe ʻikai ke mou lau, naʻa mou meʻa mai ke fai ha fakanonga mo e fakalelu ʻi he loto fale ʻo Lātūhoi. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. ʻI he motuʻa ni. Motuʻa masiva pē eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Vavau atu, tō pasokia atu ʻoi. Tō nounou pē eni, tau mo fakaʻamu. Kole fakamolemole atu. Ke kātatia ki he ʻatā ʻo e langi. Kei na he matapuna ʻo e langi. Ka ta pukepuke ʻeta mataʻikoloa ko e folofola, ko e lotu. ʻOatu ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu. Kau taulaʻeiki, kāinga ʻofa kotoa pē. Teʻeki houʻeiki. Ka hili pē ʻeku fakahoha. Mou kātaki fakamolemole. Fānau ē. Mou lava hake ki he meʻalele. Fakakakato ai fatongia ʻo Lātūhoi. Kole fakamolemole atu. Tau failotu fakaʻosi. Houa efiafi taimi 7. ʻI Teutalōnome. Ke fakakakato fakaʻosi ai fatongia ʻo Lātūhoi. Pea ko ʻetau ʻosi ko ia. Ko ʻetau ʻosi ʻaupito. ʻAtā e meʻa kotoa. Moʻumoʻua e taimi. Ko e teu atu. Ngaahi malanga fakaʻosi taʻu. ʻO talaka atu ai ki he taʻu foʻou. ʻOatu e ʻofa lahi. Leveleva tuʻa ʻofa atu. Paula. ʻOmai ke meʻa ʻoku fai, ʻomai ke lolo. ʻOku tau nofo malumalu ka ʻale kakai. Fē tamaiki? Hei. Tuʻu maʻu ai.